Hrơi anai, hrơi năm, amăng hrơi Khua tal dua, amăng thun đaŏ. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang. Črăn 3, mă mơ̆ng glông 20 truh pơ glông 21. Yêsu Khua glaĭ pơ sang, khul lu ƀing ană plơi pla pơƀut rai dơ̆ng, tơl gơñu ƀu hmâo ƀơ̆ng huă ôh. Hmư̆ hing ƀing gŏp djuai Yêsu Khua nao mă Ñu, yua kơ gơñu laĭ Yêsu Khua djai tơngia laih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Pơang Khua Yang Adai, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi năm, amăng hrơi Khua tal dua, amăng thun đaŏ anai, hrơi mơak klă ơi Markô čih. Anai ta đŏk hrŏm ta hmư̆ mơ̆n, amăng hdruôm hră hiăp anai. Yêsu Khua Ñu glaĭ pơ sang, khul mơnuih lu lin biă mă ñu rai pơƀut rai dơ̆ng pơ sang Yêsu Khua. Truh hăng Ñu ngă bruă Ñu ƀu hmâo ƀơ̆ng huă dơ̆ng tah, yua kơ mơnuih lu lin, adơi amai adơi ayŏng rai. Ƀing đa ƀing pơtlaih tơlơi djuh djŏm duăm ruă, ƀing hmư̆ hing kơdrưh ang Yêsu Khua ngă bruă hling hlang, ngă bruă hiam klă. Anŭn jing ƀơ̆n lan, arăng trŭn rai, arăng nao pơ sang Ñu. Ngă bruă lu, bruă hiam klă Yêsu ngă, arăng hmư̆ hing soh yơh. Anŭn tơlơi hơdip ƀing ta, ană đaŏ ta hrup mơ̆n. Ƀing ta ngă bruă hiam klă hrup Yêsu Khua, đĭ sĕt tui mơ̆n, ta hyu pơhmư̆ tơlơi mơak klă, ta gum djru adơi amai ta. Amăng mông pơ-ai tơruă, ta kĭ kơnang kơ Yêsu Khua yơh, Ñu dưi pơtlaih ƀing ta, mơ̆ng tơlơi djuh djŏm duăm ruă, mơ̆ng tơlơi tơnap, amăng hdruôm hră hiăp anai Ñu laĭ mơ̆n, ƀing ană plơi pla lu lin trŭn rai pơ sang, tui tui Yêsu Khua. Samơ̆ Ñu lu bruă hling hlang anai. Ñu ƀơ̆ng ƀu hmâo pơdơi, ƀu hmâo pơtiă ta, yua kơ tơlơi arăng truh pơ sang anŏ Ñu. Hăng ƀing gŏp djuai Ñu laĭ kơ Yêsu Khua djai mơta. Samơ̆ Yêsu Khua Ñu tơhmô tơngia. Ñu ƀu hmâo tơngia, djai tơngia ôh. Yêsu Khua Ñu ană Yang, ană Khua Yang Adai. Ih bruă Ñu ngă hling hlang, ană mơnuih ta ƀuh soh yơh. Ta kĭ kơnang kơ Yêsu Khua. Ñu pơplih tơlơi hơdip ta, pơplih tơlơi pơmĭn ta, pơplih tơlơi tơdruă kă ta, Ñu dưi rơp jing djŏp hlô mơnơ̆ng lŏn tơnah, ta kĭ kơ Ñu yơh. Ta kĭ kơ Yêsu Khua, ană Khua Yang Adai. Ñu pô kơdrưh, Ñu pô mơyang. Jing ƀing ta tui gưt kơ Ñu, hăng ta tui pơhmư̆ tơlơi mơak klă tơm bruă Yêsu ngă anŭn. Tui anŭn adơi amai adơi ayŏng, ta rơkâo Khua Yang Adai dŏ ta ƀing ta, git gai wai lăng pơkiăng ƀing ta, amăng thun phrâo anai, brơi ƀing ta suaih pral nanao, hmâo pran gưt kơjăp khăn kăp kơtang, ta luă gŭ, ta tŭ hiam, ta tŭ pơƀut mŭt hrŏm, mŭt tơpuh hrŏm, mŭt amăng tơngia hrŏm, amăng khul jơnum mơyang ta, amăng sang anŏ ta, amăng ƀơ̆n lan ta, kĭ kơnang gum djru ƀơi ƀă Ama ah. Tơm tơlơi mơjŭ lĕ anŭn Ama kơnang ƀơi ană Ih, Yêsu Kristô Khua, Khua ƀing gơmơi. Amen.